Мен хагалас майны хилегери тылыбыт мусонго хокурага киң сеңерин ылла тирәһин ике тинче вону сылтаны тылдыр. Быйыл бу күрәх ураты тын итене тирәһин кайдага аспытын улуста корреспондент билисте. Масуха Нурот Мастера Хоробот Лохтога Федор Скрябин быйыл гысыл культура гетигер усылынан билдерилен. Мустан уху чашуян оңрон сагалабыт. Идетей бит ус касылақсын маны күрәхтерге кыттан, сыллата эдер жону бейтін кытта илде сылджан үретер. Федор Скрябин мус оңықтарын бейт оңыр бүттерілерінен кыхан, күн устата уғын чочуян силигін ситерді. Основной кыхар инструментны бі стамеска бұл барды бейі оңыр бұта. Бейі бұд оңыста бұд бұл палу құру ғылай дейін болар, баларынан бұл аньян, хаян, хорогата болдылар, хорогата болдылар. Бұл үксін бардым бейім оңыр бұд инструментнерім. Улустағы күрек байылғы ұратытынан мус оңырынды тағанан қар оңыққа төріппіт оғытынан кіттілері болла. Бәйбіт мұны жевіт тағыр ең қар тұғын ұрачуыд, қар жаны күн. Ол ең болғаны мұны күші ба конкурс. Бұл аңа қаяптыр еді, қар оңы құққа конкурс келер біттір еді. Ұрыт нар мұғынан жаңар олар еді. Бүкін Мұсқы 17-те идетей біт онына саңа сағала атшы жон күтті бұт әбіт болдақтарына қар оңы құққа ағыз қаманды құлынан бәйбәйлергер қатыласпат, ұраты арас исқы хоннық, күңіл темаға оңы құқтары чөшуен тағардылар. Майя хайында ген. Ата 115 сылынан ген. Кыз пыт себе күммит себе кивит кыз инкулю хиджарыннан сайын май сайын ата тут. Күрәк төмегенен кыйлахтарга онна кыттачыларга анал сертификаттар туттарылдылар. Онон мантайня майы кинигер тура комсомольскай болосат жерекен мусоң хуктарынан киркен улуктоктору үрдүгө. Зоя Герасимова, Гульнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениете, Мегахалас.